Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Thumma ila hadratin min jami'i awliya Syekh Abdul Qadir Jilani wa Sayyidi Syekh Muhammad Baudan Naqsyabandi wa Sayyidi Syekh bin Hasan Asy'adili wa ila hadratin min jami'i masyayikhina wa muallimina kullu majman wa hasanil hadratin Mbah Mas'udi wa ila hadratin Mbah Murtada wa ila hadratin Mbah Samlan. Ghafarallahu dzunubahum wa satara uyubahum wa ya'li darajati bil jannah wa yanfa'una ya Allah bi 'ulumihim wa bi asrarihim wa bi sumaila jami'a sumaila hadrati min jami'il mu'allifin sallallahu wa husnul hadrati Syekh Salim al-Hadrami Ghafarallahu wa Salim bin Samir al-Hadrami wa ila hadrati Syanawi al-Bantani Ghafarallahu dzunubahum wa satara uyubahum wa ila jami' arwahim ahlil kuburil hadirin. Syaulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun utawi iki iku ana fasal suci syurutul qasri utawi pira-pira syarate ngringkes salat ing dalam perjalanan iku sab'atun iku ana 7. Siji ayyakuna safaruhu ayyakuna ing yen to ana apa safaruhu apa lelungane wong ana iku marhalatene ing jarak kira-kira 2 marhalah yaiku 90 km kira-kirane. Wa ayyakuna lan ana yen ta ana apa lelungan iku mau ana iku mubahan kena hukum mubah. Wal ilmu lan ngerteni bijawazil qasri kelawan wenange ngringgas pentigorien. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal tentang qasar. Nggih. Fasal tentang qasar. Jadi kita mengenal adanya rukhsah. Jadi ibadah di dalam pelaksanaannya nggih menika ingkang napa wonten ingkang sifate wad'i ana sing sifate qat'i lan sapanunggale. Menika juklakipun nggih menika bisa dilakukan menjadi dua, dibagi menjadi dua. Sing pertama nggih menika azimah. Ya pokoknya aturannya sesuai dengan yang asli. Sholat isya ya 4 rakaat, sholat maghrib ya 3 rakaat. Iku jenenge azimah, iku asli. Sing nomor 2 rukhsah, keringanan. Keringanan iku ya berarti kemurahane Gusti Allah. Kemurahane Gusti Allah niku pamane nek sholat 2 wektu digabung dadi siji ing dalam 1 waktu. Iku kemurahan sebab masyakoe, sebab perkasane wong menika. Iku jenenge rukhsah. Termasuk rukhsah yang lain iku nggih pamane ngeten. Wong poso wa in kuntum mardo au ala safarin, nek kowe lara ya utawa safar ya kena ora poso ning safar sing piye mesti ngoten. Mardo awala fa'iddatum min ayyamin ukhar, yaiku besok bayare ing dalem dina kang menteh. Nah mriku ora poso ora apa-apa. Lho kok angsal jare poso wajib. Lah iku sing azimah napa niku
sing azimahipun, sing rukshaipun. Nah sebab lara sing marake abote lara ki mau, dadi berdasarkan keterangan dari orang yang ahli, iki nek poso bahayani iku kena rukhsah. Wong neteki bocah cilik niku mau ndek anak ya dong wajib poso, tapi karena membahayakan kesehatannya utawa mesake bocah cilik iki mau, akhirnya oleh ora poso ning bayar sesuk. Ning biasane nek ngene iki lali. Nek ora poso nek utang niku sregep, nek bayar ku wangele luar biasa. Nah niku. Nah, sing kemurahan-kemurahan ning salat niku wonten pelaksane wonten 3. Siji jamak takdim, yaitu menarik sewaktu sholat, yang kedua masuk pada sholat waktu yang pertama. Nah, kemudian yang kedua jamak takhir, yaitu meletakkan waktu sholat yang pertama di tempat waktu yang kedua, jamak. Kemudian ono qasar, kemudian ono jamak qasar, menggabungkan dua waktu sholat yang diringkas, ataupun dia tidak melaksanakan tidak melaksanakan qasar, dia hanya jamak saja boleh. Tapi di sini kita mempelajari dengan qasarnya, meringkas dalam sholat. Nah, terus syaratnya pripun? Nek syaratnya jamak takdim iku mung 4, yaiku ana siji niat, kemudian jamak takdimin yaiku padha, yaitu arbaatun, pertama niatipun dimulai di yang pertama, diletakkan di yang pertama, kemudian niat mualah dan dawamul udri. Lah nek mung jamak takhir loro tok nggih menika niat karo dawamul udri. Sing jenenge qasar iku syaraté rada akeh, yaiku ana 7 tur ana sing ngarani 11, dadi rada akeh. Nah, kita sekarang mempelajari yang pertama, yaitu safaruhu marhalataini. Perjalanannya itu jaraknya 2 marhalah. 2 marhalah iku kira-kira sak marhalah iku 45 kilo, nek rong marhalah iku berarti 90 kilometer. Niku. Terus jarak menika niku nek ditempuh dengan lebih cepat angsal mboten Pak, tetep ada kemurahan mboten. Misale Semarang Jakarta niku ketoke biyen, ketoke nak kulon Pak bis biyen lho ya. Iku mangkat sore. Gitu, mangkat sore tekan kono iku bar subuh jam 6-an. Jadi jam 6 sampai jam 6. Jam 6 esok, jam 6 sore ngantos jam 6 esok. Kira-kira semono. Terus kula nate meneh sing terakhir niki teng Jakarta niku padha-padha Pak bis. Awan tetep tekan awan. Kira-kira 6 jam. Terus kalau nate sepisan til numpak pesawat. Jadi dikei roti, dipangan hurung rampung, wedang hurung tek wis mudhun. Lah ngoten niku kan jarak semakin pendek Pak, waktu semakin pendek. Iya, sing diukur bukan waktu, tapi jaraknya. Meh sampean niku meh dadi perjalanan tingkat dewa, wali sing numpak pesawat, monggo, meh melaku ya monggo. Yang penting jarak adalah 2 marhalah, itu menjadi syarat minimal untuk bisa mengqasar sholat. Nah menika wonten meneh sing ngarani nek napa niku
perjalanan nek ditempuh dengan suatu perjalanan kaki kira-kira rong dina rong bengi. Nah, wonten sing cerita ngoten-ngoten mriki niku rong marhalah. Nah niku. Kemudian wa ayyakuna mubahan. Sing nomor loro, perjalanan yang kita lakukan adalah perjalanan yang tidak melanggar aturan agama, yang diperbolehkan oleh aturan agama. Sing apik, bukan untuk kemaksiatan. Meh nonton konser apa lah lagu-lagu napa. Iku Pak kula badhe ten Jakarta Pak. Lah napa? Nonton konser. Terus angsal mboten kula kosor Pak. Ya ora kena. Wong ge mau perjalananmu adalah larangan agama. Jadi kosor niku hanya boleh dilakukan ketika kita di dalam perjalanan. Nek jamak iku bisa dilakukan di rumah. Contohnya napa? Sebab udan. Panggene sing ahli jamaah. Terus loro sing membahayakan, sing menjadikan dia sangat payah sekali ketika dia harus bersentuhan dengan air, atau memang keadaan badannya yang sangat tidak mendukung untuk melakukan sholat, tapi sewaktu-waktu bisa menjadi nyaman, lah itu boleh. Terus meneh wonten sing ngarani meneh yaiku napa niku Imam Sirin niku mengatakan yo nek wong nganten yo oleh kok. Wong nganten niku oleh napa menika melakukan sholat jamak. Jadi kalau jamak tidak harus dalam perjalanan, tapi qashar itu syaratnya adalah di dalam perjalanan. Perjalanan berapa kilometer? Perjalanan sejauh kurang lebih 90 kilometer. Sifat perjalanannya apa? Tujuan perjalanannya apa? Perkara yang baik. Mula nek ana wong kepengin mangkat ke meh rindi, aku meh ana konser ning kono. Lah terus men apa aku ning kono meh nyopet. Ya ora kena ngosor salat, ora kena. Karena kemurahan itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang melakukan suatu perjalanan yang diperbolehkan oleh Allah. Nah, wujud dari mubah itu bisa menjadi wajib. Wujud wajibnya misalnya fi dhannihi wa kadzalika napa niku wa yashmalul wajiba kasafari hajjin, kaya wong kang perjalanan haji. Jadi perjalanan haji, karena haji itu wajib, maka sifat safari adalah wajib. Atau pengen ziarah ke makam Rasulullah, itu kesunahan. Jadi kebolehannya itu mengandung hukum wajib, menyebabkan ada hukum wajib, ada hukum sunnah, dan juga ada hukum makruh. Karena melakukan jualan sing sifatnya mengharap orang lain menjadi beli dan menyusahkan orang lain. Contoh dodol kain kafan. Dodol kain kafan nek dodol sego iku kan arep-arep ana wong ngeles lek tuku mangan sego. Gitu. Tapi nek dodol kain kafan iku kira-kira arep-arepe piye? Ndang ana wong mati. Nah iku makanya perjalanannya menjadi makruhkan. Jadi sama contoh ada yang perbuatan yang halal tapi makruh niku, misalnya bekam niku kan wonten niku. Jadi perjalanan untuk menjual napa menika alat-alat kematian, kain kafan untuk kematian, ini adalah hukumnya makruh. Termasuk dodol peso. Dodol peso niku ya hukumnya makruh, sebab peso iku ya memang tujuannya didol kanggo ngiris-ngiris opo, tapi terkadang peso iku juga bisa digunakan untuk yang lain, atau
peso yang digunakan untuk senjata. Nah, itu ya halal tapi kadang sok ngandung hukum makruh. Lah dodol sing sifatnya ngoten niku perjalanannya adalah sifatnya makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor 3 yaiku wal ilmu bijawazil qasri, memahami tentang sholat apa yang boleh dikosor, yang boleh diringkes. Bagi orang yang bodoh yang tidak tahu tentang itu ya tidak boleh. Misalnya sholat isya pira ya? Sholat isya itu 2 rakaat. Oh lah berarti dia adalah orang bodoh yang tidak memahami tentang dibolehkannya orang-orang itu untuk melakukan sholat yang boleh dikosor. Misalnya kita paham bahwa sholat yang harus kita lakukan untuk yang boleh dikosor adalah sholat yang berjumlah atau berrokaat, jumlah rokaatnya adalah 4, sementara dia itu tidak memahami bahwa nek sholat isya iku 4 rakaat, maka orang seperti itu adalah tidak diperbolehkan untuk mengkosor sholat karena dikhawatirkan kok diringkesi. Sing oleh iku sing sifatnya 4 rakaat tapi iki lang isya pira? Isya iku mung 2 rakaat ya. Nah, atau bisa menimbulkan begitu. Satu perjalanan kiambake dijak terus yuk sholat kosor. Sholat kosor kemudian 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Tekan omah cerita, saiki ki enak lu sholat bisa 2 rakaat. Akhirnya nek omah sholat 2 rakaat. Orang-orang yang punya pemahaman seperti itu tidak boleh melakukan sholat kosor karena bisa membahayakan orang lain. Ngajak-ngajak enak aku begini lu atau dijak karo kiai ini gitu. Ngene salat isya 2 rakaat wae. Salat asar ya ngono 2 rakaat wae. Salat zuhur ya 2 rakaat wae. Enak saiki. Lah terus iya saiki berarti salatku salatku 2. Nah, orang yang seperti itu berarti saklek itu mau. Nah, karena itu terhadap orang yang punya pemikiran semacam ini jangan diajari, jangan diajak dulu untuk melakukan kosor terhadap sholat. Yang diajak, yang diberi pengertian adalah orang yang sudah paham. Meskipun dia itu lah wong kula niku nembe Islam apa? Hati-hati wong nembe Islam itu juga hati-hati. Nembe Islam yuk diajari. Oh jadi ora salate itmam wae sempurna wae 4 rakaat. Lho napa niki oleh kosor, Pak? Iya sebelahmu kuwi lho, sebelahmu. Kuwi lek mancing Islam, lek mlebu Islam. Engkau mondak darani napa? Salat isya mung 2 rakaat. Itu membahayakan. Tapi kalau kita punya pemahaman yang baik tentang salat sebenarnya 4 rakaat, tapi karena rukhsah kemurahan dari Allah, ini boleh diringkas menjadi 2 rakaat. Kalau kita ngoten riyen pinjang kita lajengaken niyatul qasri indal ihram lan sapanunggal lagi. Mugi-mugi manfaat, amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.